Ema ida naran Nikodemus mai husi ema farizeu sira. Nia mak ukun-na'in ida husi ema judeu sira. Nia mai hasoru Jesus iha kalan no dehan: Rabi, ami hatene katak Ita mak mestre ida ne'ebé mai husi Maromak. Tanba ema ida labele halo milagre sira-ne'e se Maromak la hamutuk ho nia. Jesus hatán ba nia: Tebes, tebes, ha'u dehan ba ó, se ema la moris fali, nia labele haree Maromak nia reinu. Nikodemus dehan ba Jesus: Oinsá mak ema ida bele moris fali bainhira nia katuas ona? Nia bele tama fali ba ninia inan nia oan fatin atu moris fali ka? Jesus hatán: Tebes, tebes, ha'u dehan ba ó, se ema ida la moris husi bee no husi Espíritu, nia labele tama ba Maromak nia reinu. Buat ne'ebé moris husi isin mak isin, no buat ne'ebé moris husi Espíritu mak espíritu. Keta hakfodak katak ha'u dehan ba ó, ó tenke moris fali. Anin huu ba fatin ne'ebé nia hakarak. Ó bele rona anin nia lian, maibé ó la hatene anin ne'e mai husi ne'ebé ka atu ba ne'ebé. Nune'e mós ho ema hotu ne'ebé moris husi Espíritu. Nikodemus hatán ba Jesus: Oinsá mak buat sira-ne'e bele akontese? Jesus hatán ba nia: Ó mak Israel nia mestre, maibé ó la komprende buat sira-ne'e ka? Tebes, tebes, ha'u dehan ba ó katak, ami ko'alia kona-ba buat ne'ebé ami hatene, no fó testemuña kona-ba buat ne'ebé ami haree ona, maibé imi la simu ami-nia testemuña. Se ha'u ko'alia ho ó kona-ba buat mundu nian no ó la fiar, oinsá mak ó bele fiar bainhira ha'u ko'alia kona-ba buat lalehan nian? La iha ema ida ne'ebé sa'e tiha ona ba lalehan, só Nia ne'ebé tun mai husi lalehan, ne'e mak Ema nia Oan. Hanesan Moisés hi'it sa'e samea iha rai-fuik maran, nune'e mós ema sei hi'it sa'e Ema nia Oan, atu sé-sé de'it ne'ebé fiar ba Nia sei hetan moris rohan-laek. Tanba Maromak hadomi tebes mundu, to'o Nia fó Ninia Oan-Mane mesak, atu ema hotu ne'ebé fiar ba Nia sei la lakon, maibé sei hetan moris rohan-laek. Tanba Maromak haruka Ninia Oan-Mane mai iha mundu, la'ós atu fó sala ba mundu, maibé atu mundu bele hetan salvasaun liuhusi Nia. Ema ne'ebé fiar ba Nia la hetan kastigu. Maibé ema ne'ebé la fiar ba Nia hetan ona kastigu, tanba ema ne'e la fiar ba Maromak nia Oan-Mane mesak nia naran. Kastigu mai tanba ne'e. Tanba naroman mai ona iha mundu, maibé ema hadomi nakukun liu fali naroman, tanba sira-nia hahalok mak aat. Tanba ema hotu ne'ebé halo aat mak odi naroman. No sira la mai iha naroman, atu ema la haree sira-nia hahalok. Maibé nia ne'ebé halo buat ne'ebé loos sei mai iha naroman, atu ema bele haree katak nia hala'o ninia hahalok iha Maromak.